To jeden z najpopularniejszych SUV-ów ostatnich lat. W tym filmie sprawdzimy, czy warto rozpatrywać Dacia Duster 2 jako kandydata do kupna na rynku wtórnym. Omówimy silniki, dowiemy się, które z nich są polecane, a które odradzane oraz poznamy typowe usterki i opinie samych użytkowników. Zostańcie z nami. Nie jest łatwo w gąszczu ofert używanych samochodów wyłowić wartościową ofertę. W jednym tylko internetowym serwisie ogłoszeniowym jest ponad 620 ofert sprzedaży Dustera drugiej generacji. Nam udało się znaleźć ciekawą ofertę w jednym z autokomisów, ale zanim do niej przejdziemy, poznajmy najważniejsze informacje o Dacia Duster. Pierwsza generacja tego modelu zadebiutowała pod koniec 2009 roku, ale nie był to pierwszy raz, kiedy świat usłyszał o Dusterze. 20 lat wcześniej, w 1989 roku, rumuńska terenówka Aro 10 była sprzedawana w Wielkiej Brytanii właśnie jako Dacia Duster Roadster. Właściwy Duster produkowany był jednak dopiero od 2010 do 2017 roku, choć później powstawał jeszcze na rynki Brazylii, Rosji i Indii, więc w rzeczywistości wytwarzany był aż do 2022 roku. Druga generacja Dustera, czyli ta, o której jest ten film, swoją karierę rozpoczęła w roku 2017 i zakończyła w 2024, ale tylko w Europie, bo podobnie jak w przypadku pierwszej generacji, w Brazylii wytwarzana jest nadal już po zakończeniu produkcji europejskiej. Duster 2 powstawał w fabrykach w Rumunii, Brazylii, Kolumbii, Rosji i Kazachstanie. Kresem sprzedaży drugiej generacji w Europie było pojawienie się w salonach obecnej trzeciej generacji tego modelu. Dacia Duster jest obecna na europejskich rynkach już od ponad 15 lat. Jest to obecność, którą można określić jako duży sukces rynkowy. Ten model nie tylko był najlepiej sprzedającym się SUV-em tej marki, ale także wielkim hitem sprzedażowym od Brazylii po Indię. W Europie zasłynął jako najtańszy SUV z napędem 4x4, który dzięki swojej konstrukcyjnej prostocie jest dostępny finansowo i trwalszy od rywali. Trzeba wiedzieć, że Duster 2 przeszedł faceliftingi. Pierwszy w 2021 roku i kolejny rok później, kiedy zmieniło się również logo marki. SUV Dacia wybierany był nie tylko przez odbiorców indywidualnych, ale także instytucjonalnych. Trafiał do służb leśnych, Straży Granicznej, wojska, a jeden nawet do papieża Franciszka. Przyjrzyjmy się teraz wymiarom Dustera drugiej generacji. Przez 7 lat produkcji powstawał jako tzw. SUV segmentu C, tylko w jednym rodzaju nadwozia, jako 5-drzwiowy SUV. Jego długość wynosi niewiele ponad 4,3 metra, a rozstaw osi to aż 267,4 mm, czyli więcej od rywali. Co ważne, we wrześniu 2021 roku zaprezentowano Dustera 2 po liftingu. Zmieniono m.in. przedni grill, zderzak oraz przednie i tylne reflektory. Do wnętrza zawitał 8-calowy ekran w wersjach wyposażeniowych Comfort i Prestige. Pojemność bagażnika Dustera to 445 litrów, a po rozłożeniu oparć tylnej kanapy wzrasta ona do 1478. Za bezpośrednich rynkowych rywali Dustera można uznać Renault Captura 2, Nissana Qashqai'a 2, Suzuki Vitarę oraz Suzuki SX4 S-Cross oraz Opla Mokkę A. Na ich tle Duster wyróżnia się dużym nadwoziem, pojemnym bagażnikiem, a przede wszystkim bardzo dużym prześwitem wynoszącym aż 21 cm. Pod maską Dustera 2 montowano zarówno silniki benzynowe, jak i wysokoprężne oraz benzynowe z fabryczną instalacją LPG. Ich moce maksymalne mieszczą się w przedziale od 95 do 150 koni mechanicznych, pojemności od litra do 1600 cm3.
Jeśli chodzi o benzynowe, najmniejszym i najsłabszym z nich jest litrowa trzycylindrowa jednostka o mocy 101 koni mechanicznych, a najmocniejszą czterocylindrowy silnik 1.3 turbo osiągający moc maksymalną 150 koni. Diesle to właściwie jeden silnik 1.5 DCi w różnych odmianach mocy od 95 do 116 koni. Najlepsze osiągi zapewnia oczywiście najmocniejsza wersja benzynowa 1.3 TCE 150 koni. Z kolei 1.0 TCE ma opinię nadającego się tylko do miasta i zasilania gazem LPG. Przez wielu kierowców określany jest jako zbyt słaby. Prawda jest taka, że żaden Duster nie jest demonem szos, aczkolwiek różnica w dynamice jazdy pomiędzy wersją najsłabszą a najmocniejszą jest naprawdę duża. Osiągi wersji z silnikami wysokoprężnymi nie są może imponujące, ale wielu kierowcom to nie przeszkadza. Najsłabszy diesel ma niezbyt korzystny stosunek zużycia paliwa do osiągów. Na temat 1.0 TCE krążą z kolei sprzeczne opinie. Ma on swoich zwolenników, ale też wielu przeciwników, jak to w przypadku większości silników trzycylindrowych. Jednak jest spora grupa entuzjastów wersji z fabryczną instalacją LPG. Dość jednoznacznie polecaną benzynową jednostką, którą można spotkać pod maską Dustera 2, jest silnik 1.616V SCE o mocy 114 koni. Jest to prosta i tania w naprawach jednostka, ale trzeba też przyznać, że mało dynamiczna i dość głośna. Dobre opinie zbiera za to jednostka 1.3 TCE, która występuje w wersji 130 i 150 konnej. Niezależnie od mocy mówi się o niej jako nowoczesnym, dynamicznym i cichym silniku benzynowym o dobrych osiągach i dużej trwałości. Silnik 1.3 TCE, oznaczany także jako 1.3 DIGT lub HR13, to jednostka benzynowa opracowana wspólnie przez Renault, Nissana i Mercedesa. Silnik 1.2 TCE o mocy 125 koni nie cieszy się dobrymi opiniami. Zarzuca mu się częste awarie uszczelki pod głowicą i nadmierne zużycie oleju. Spośród silników diesla zdecydowanie polecane są mocniejsze wersje jednostki 1.5 DCi, czyli te o mocach 109 i 116 koni. Uważane są za trwałe i oszczędne, aczkolwiek zwraca się uwagę na zdarzające się kłopoty z DPF-em. Jest to znakomity wybór, ale dla kierowców, którzy jeżdżą w dłuższe trasy, a nie tylko po mieście. Mówiąc o napędzie Dustera, nie sposób nie wspomnieć, że mocną jego stroną jest napęd na 4 koła. Fascynacja wielu kierowców tym modelem wynika często z faktu, że Duster jako prosta konstrukcja z dużym prześwitem i napędem na 4 koła to w rzeczywistości świetny samochód do jazdy w terenie. Swoją drogą to jeden z nielicznych przypadków, gdy samochód stanowił podstawę do budowy wyczynowych pojazdów, zarówno do wyścigów górskich, jak i terenowych. W 2011 roku Duster No Limit, wystawiony przez Renault Sport, wystartował w słynnym wyścigu Pikes Peak. Auto osiągało 100 km na godzinę ze startu zatrzymanego w zaledwie 2,5 sekundy za sprawą 850-konnego silnika z Nissana GT-R. Duster pojawiał się także w rajdzie Dakar oraz Rallycrossie. Mocniejsze wersje Dustera 115, 130 i 150-konne otrzymywały napęd 4x4. W każdym przypadku obecność napędu na 4 koła oznacza jednak odrobinę gorsze osiągi i zauważalnie wyższe zużycie paliwa, rekompensowane przez niewspółmiernie większą dzielność terenową. Jeśli chodzi o spalanie, to oczywiście najlepiej wypada tu silnik 1.0 TCE, a najgorzej 1.616V. Przed ewentualnym zakupem zawsze warto wiedzieć, na co narzekają obecni właściciele. Co im się podoba w tym modelu, a co nie bardzo. Generalnie sam model postrzegają jako auto przestronne z dużym bagażnikiem, niezawodne o niskich kosztach eksploatacji. Wielu właścicieli zdecydowało się na zakup Dustera z uwagi na jego zdolności terenowe. Jeżeli już na coś narzekają, to najczęściej na przeciętne osiągi i dość słabą jakość materiałów użytych we wnętrzu. Przed zakupem
Warto sprawdzić podwozie pod kątem ewentualnej obecności rdzy. Egzemplarze z napędem na 4 koła bywają mocno wyeksploatowane, ale nie jest na nie łatwo trafić, bo stanowią mniej więcej 15% rynkowej oferty. Właściciele chwalą sobie ponadto w Dusterze stosunek ceny do jakości, ekonomię utrzymania, w szczególności w wersjach zasilanych gazem. Doceniają komfortowe zawieszenie i bywają pozytywnie zaskoczeni osiągami wersji 1.0. Pozytywnie oceniane są też wersje z LPG, choć z zastrzeżeniem, że nie są to demony szos. Do minusów użytkownicy zaliczają najczęściej hałas w kabinie, twarde plastiki i problemy z multimediami oraz skrzynią biegów. Mimo to większość twierdzi, że w tej cenie Duster nie ma konkurencji. Jeśli mowa o sytuacji rynkowej, to wybór jest dość szeroki, a ceny, jeśli mamy na myśli egzemplarze już zarejestrowane w Polsce, wahają się od 30 do 95 tysięcy złotych. Rozpiętość cen jest duża, podobnie jak i stan tych samochodów. Poniżej 30 tysięcy mamy do czynienia głównie z modelami z początków produkcji, a więc egzemplarzami 6-8-letnimi z przebiegami nierzadko powyżej 300 tysięcy i wątpliwym stanie technicznym. Te najdroższe to właściwie nowe auta roczne, dwuletnie z przebiegami nawet poniżej 10 tysięcy kilometrów. Każdy więc może znaleźć coś dla siebie. My przyjrzeliśmy się egzemplarzowi, który znaleźliśmy w autokomisie autosearch.pl w Warszawie. Jest to 4-letnia 101-konna Dacia Duster 1.0 TCE z fabryczną instalacją LPG. Przebieg niespełna 20 tysięcy kilometrów, bezwypadkowa. Cena wywoławcza to 64 tysiące złotych. Stan idealny, a wyposażenie bardzo bogate. M.in. audio premium, alufelgi, czujniki parkowania, kamera cofania, automatyczna klimatyzacja, podgrzewane fotele i tempomat. Trzeba przyznać, że samochód w stanie jak nowym. Z taką ceną ten egzemplarz wpisuje się idealnie w przedziały cenowe, jakie obecnie obowiązują na rynku. Jak zatem podsumować te wszystkie informacje? Duster drugiej generacji to auto dla kierowców, którzy nie szukają luksusu ani prestiżu, ale chcą prostego i praktycznego SUV-a. Przy odpowiednim silniku ta Dacia odwdzięczy się niskimi kosztami eksploatacji, imponującą funkcjonalnością i niezłą dzielnością w terenie. To jeden z niewielu SUV-ów, które naprawdę potrafią więcej niż obiecuje ich cena. Jeśli do kogoś nie przemawiają te argumenty, to mamy kilka dodatkowych. Duster ma pojemny zbiornik paliwa, aż 50 litrów, dużą ładowność, ponad 450 kg, maksymalne obciążenie dachu to 80 kg, a maksymalna masa przyczepy nawet 1500. Jeśli to nie wystarcza, to w tej cenie można kupić sobie zamiast Dustera od trzeciego właściciela 10-letnie BMW 530d Gran Turismo z przebiegiem 200 tysięcy km albo 47-letnie Camaro z silnikiem 5,7 litra i nowym gaźnikiem Edelbrock. Dziękujemy za obejrzenie tego odcinka. Daj znać w komentarzu, co myślisz o tym filmie i zasubskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych. Pamiętaj, masz wybór. Wybierz dobrze.